Të njësisë rëmej bunësjarë. Të rësjarë orëgjim në poj ka kathës të mene, kathës sembët është domene këtë dozë për zaci, emisionu pilime rëmëneshti. Aze, ku avem dzesë të tuna, avem rotë omin, mulë omin, di tutti liqirë, di tutti, këtë avem për tutë juari rëmej, ma nuk jëmë dëshullat tutti ju sentë rëmej, ari bilogën e ninga që rëmej, që noi këtë potemo në zemë. Në të remë në poj të periuhia nostra, të semë, a oci Eurocast, të qarko në Eurocasti, që aze, usë në zemë përmeti, së në adonem ku fomija a unuj rëmen, që aristraptë të sabana lui, nuk binjazë me, a unë rëmen, ku mu u solzat që atë që avem zborate kunes, rëmen, ka po cenjë rëmen, mulës rëmenja straptë, në gollë stërgjera, në gollë atë diskolia që arpëcatë, të cëllqeroqë, për që hapsi, avu problemi nu e algor, ma shfomejla, fomejla lui, ma shfomejla lëptor, kaneska, mulës rëmenja, du s'hapsi, alla, atë që lo lezi shama ishte rëmen djalancë, që ka thishuna ravuta cila lui, esti që a ishte rëmen atë zboru di prota që dzesi non fatte të cëva, lucënu dupu cisë për zazdenjë që feci, në po e i varasluskotja di hapsi, gollë skira o që në i fatte të cëva, që pimë si një cisha se dupa cëllë atë kërkesi që i feci regjima të rëgjero, që në isha di hapsi. Mini nu firmezësi, kë në fatte të cëva. A ishte ra un karakter mari. Unë minti men, gjoni ku minti, gjoni ku zborili që dzesi, ku atë qëndorera lui. A ishte era nasho popo. Nasho popo esti di përmeti. Ju se në tosë rëmenjë, ma përmeti rifutë më multë, shpanë të funda ko ju pëtesha ishte që pëse ka multë së rëmenjë, që unom që sa rëmenjë të kujtesa të të lora që i që lo kënë skure, që hapsi, ma që në fore. Us lovdzac, us vides, noi unë adonem ku fiqora loj nida, që ku në vjasta në shumë popo, ku në fiqorari, ari shfeti në fiqorë që vjasta, që us videm a o që të nusë abzem, që thëmëse stej di tatësu, kumë tërkure, shpana azë të të gjua, ju a ragjonte. Së në adonem, si abzem, që da posë të orem, që zvidem që në rëmenit që vati vërkenti këtë funda shtëllu emisionë. Të njësis rëmenj, bunë gjua këtë gjua që i mazët qëllu. Aze, nu aze, ma multi orë të tu që a i qenjë, që avem fatta ishte emisionu, qenë që kutic këtë avem për mundësis, sëllom omin veq, omin që gres limba rëmëneshti, omin që licen traditi li zakoni la nosti, ala, atë blote që omin rëmenjë dhe që të ishte arë që spunë të banë alor, vujicë, nuk ka vuaj ka celi stërgjeli që arfata rëmenjë të banë alor, ku të tipu të ashima sus, ku së në kore marima. Ma në skencë rëmenjë, shlusem pucenjë dhe iqë, a strapte ma multi alancë. Multi dinesh nuk binecë. Pucenjë dinesh avem mundësia dhe avem lote, që avem tërbatës në argritë ku gura lor. Asa, am vinite la unë kasë, që printi la lor, a rifuto bërbat që i stihëses li gjithë zborili
nu cam bune, acele ți lipsește un bărbat, tama bărbat Johnny. Nu Johnny, că ăsta un oraș, mine îl cunosc și de apropii, nu era bărbat mare, lung și așa. Ma era Johnny cu minte, un om ți avea dată cararea ali sinea lui, un om ți strapsi ainte multe, un om ți lucrând șază tot ziua, ți-a refuzit de aici bană, acel ți-a bănată, dar dun cu nesa, acolo hăpsane, cum zicem în mine. Lucem ca un om elită, zicem, ca nu un om de puțini oameni ce sunt pistelanți. Ma nu golă tot sa bană ți-a fapt, ma și tu bană ți feți după, dinainte ți snedeacu, și după asta se vine, acel om a lăsat urmile lui cu toate ce ți-au crescut. Hăpsan, luc, pregexi și cam ați îi da, cu această tăinii mari a lui om, este acel ce nu se zbătu de vicea lui, pe după mintea lui și cu vedosmăria lui. Fețe hapse, lasă că nu zese o oră, istihiseața era, cum ară fapte și mulți, lasă că nu strânduli o oră, mas când vine un moment, cum i-ar zese oamenii de aproape, nu de aici, lui îi zese, ești de hapse, că vine rolul, am schira o să cheamă, ai fapt aici, nu ești, zese. Și mine nu schira asta, nu am fapt. Aici rămân. Are fută și pe lucruri. Are avut și turmenă după aici să vine. Și asumța și mine l-am crescut, mă șalanță l-am crescut. Are spus asta dignitatea lui mare. Cu un om cu inimă mare, cu minte deșteptată și cu, nu știu cum zețe rămânește, vedosmării, ți ca puțin sus. Om ți nu-ți vându. Că zicem, și asta are avut și rămânți. Și-am așa. De hală faptă multe de ori. Mai aici are fută femei, peste femei, her peste her, șcambă peste șcambă, munte peste munte, cum zicem noi rămâne, pe Dumnezeu, pe Dumnezeu de la miau de munte. Aici, te insist rămâne, este nașul pop. Nașul popul este, eu zicem, este de permite, eu zicem, care fută permite, mar rămâne ar vut susținima. Tu nu horele șița, și azi avem zburată cu ficiorul lui, cu ficiorul și cu viața lui, cu ficiorul, șase ficiorul, care se cheamă, mine sloma proprii, cum zice un zbor, zic, și slu curent multă, cum zice un zbor, cicuti, o sunzeastă. Aici este ni de popul, ficior de la nașul popul. Ni de gini te aflai. Ni venit. Cum ești? Gini, cum știți voi? Tu prosul, tu per trori unde ești atat. Eu este prosum. Cum treci? Gini. Voi? Cu sinea, cu muiera, cu femeia, cu sănătatea, cu toate gheauri, gini. Gini. Și cu muiere, cu cele mai, cu dali fete, sunt gini. Tora, prins maninte ți vine, mă. Noi azi avem venit să zburăm cu tine, că tatăl tu nu l-ai. Ia să-i zici seama, că tora zburăm dușim, noi rămâne să știm dușim. Și mă sus, mă mulți de au de frășăroți, dar pe vinul de migidei vine mă. Aici avem alzată și tine un soi de aduni. Αλλά noi trebuie să ne zici seama, de tatăl tău. Că tine ești ficiora lui, o cunoști, nu o cunoaște. Noi luăm și alte minte de tatăl. Baza vă sunt destine. De când ți-ai minte tine cu tatăl, aici te ne lipsește. Biografia, tu buneață zbor cu biografia, ai răsfăcut un zbor slab, a tatăl tău cum o cunoști, ține-i. Mine tot aram, nu cunosc tatăl, i-am să aram 11 de ani. Tu 5 de cerșar, 76, el se arestimi. De câți ani erai tine când se fezea? 11 de ani să 11. Ia zi, șamă, prin să fiți arestimi, ca printi, ca se cum? Era printi cu ține de da educație. Smicărăzești, că zici multima, că zecții de acum de ani eu sunt
și ne vede și ne iau. Da. Ia zei ve iau de vede. Ara prindiți cărca, ce te fumeie că fta logarii și era cu domnul educată, ea mine, pe exemplu, nu mi-a lăsat ca să luăm bărăgeai, să furam, tu fermă când cum? eram în Stumsăna. Știi, suroarele ce aveam, tuti? Eu, prin 76, eu lucra, cu ce sloie? Era Samargiu, acela, nepelă, La Epi, la Epi, și era și tu fermele Șița. Când vin tot Tucian, aveți venit voi la Șița, tu în 7-8 când vezi rămâni. Eu era tatăl Maninti. Noi Maninti eram portos, tu fercă, tu portos să le fieri. După vin chilariști aceia. De chilariști vin la Șița după. Ei, a zei cheamă, după, ce lucru feți până la lor și cum vine lucrul de la lor? Păi cum vin lucrul, el lucrat în ferme aceea și ața ziua ce fețele răstimi, mine eram cu nes, ce sim de horă, de lișița. Și mine, cum eram, ce liman după nes, și ieșea un operativ. Acolo ne dusa barangă, ciundării acolo, vreo 5 minute să ți zese, ma mine ce liman l-a văzut ce ciundării. Și ne iese la brigadă, după, acolo, cam acolo, era brigada lui fermi. Și acolo fețele arestimi, nemărtă poplul de arestua. Acolo tu brigată ții des. Deci nemărtă poplul, mine am ce liman. Ma ce zbure? Nu accent de nemărtă poplul, armicul poplul, izese și... După? După a mine, elul lor l-a dus, erau promete cu mașina altă și lanț vine fețele control casa horă. Când a făcea control pe șatirii aici, le deghi, pe acele tubile, ale crevate, tuti. Și afla pregență, și afla ceva. De care lor, eu l-a dus după, că se giucea, ți sfeți. 2 ani pe Zeniu tot ațas. 2 ani pe cetusie o promete. 2 ani. Și și tu giuci după duni inițiani. Tora te ții, cum îi zicea? E băgare tot grup. Era Nașu, Vanghel Gramoz, Ior Gramoz, Nicola Șupli și Zico Poci. E băgare, le lega agentură cu grecul. De aici geri, că aici eu vreau să frumuca ciuteta, n-au orbiatul actacuză, orbiatul, ambientul al poporului, ca scria urete poporului de noi. Acolo nu lăgea să se vadă aici. Nu, actacuză nu avea. Avea agentură cu grecul. Mai este că el zicea, avea și oameni nu, îi tărbai, zicea, știu mine ceva, cum? Isălă? Avea deșmătar după aici, acel an deșmătar, când se țigiuce, am minoram, că eram mică. Ce ți-a dat să dat? Era, nu nașu gărțul aici, ți-era deșmătar. Și? Ludunire? Ludunire e insani, dar până se zia balăș la camp, balăș de balăș, dar până se zicea bari. Acolo și, feți în buate și noi ca femeie, dar apoi când ne zam mine, ne zam celiman, ne zam singur, cea bari. Un oră tu 2 meși, tu 3 meși, luăm de aici ușime, macaroni, urizi, de aici ți arată nevoșmi, pachet de cafei și ne zam acolo. Acolo i-a adunat cu nest. 5 minute tușară, 5 minute. Stăta tușară, avea unul catror tușară acolo și el de clon, noi de tot 5 minute te adunai și fuzai, etc. Zburai rămânești? Și zburai, doar. Nu ți-am minte de inima și... 5 minute ți zburai, acum mergi cum ai fugi ce rol, atente, să 5 minute o viață te adunai. După când luămără tachimul în sate, zbura și rămânești când luai tachimul, care tu luăm alta. Avea oameni acolo zburai? Alt de aici? Avea, dar ce e poliție. Poliție. Ce zicea el? Ce zicea? Acolo nu zicea ceva. Nu,
Si po, Aduceți să veginii, fac. colactant, aduceți veginii, ma Gine, distați altă te așa, vetmăța. Nu de cealaltă gheață. aduceți veginii. Oh. După cât se infese? Ce spărzați? Ce spărzați. Ah. Când tu fisiți și? Tu n-auzeți unele. Că n-au zis. Cum era acea istorie să eu vă scuteam înainte și eu nu așa? Acea istorie era, tu obzați țințele, Eșe Costa Caraman de Acoții, că avea prunită, că avea dosia, documentele, avea... Și aici nu avea prunită, nici că eram toți grup, nici... Și zicea și asta lor de șabasi, l-a dus Saranda. Ca să șadă, mă, să ți-a primit Să-mâna firma. documente, să mâna firma. Ți ești de acord? Ți ești de acord aici, le-am faptă tu de aici de ghere. El nu pruni și nu l-a scoasă, că o să avea șată, să mă să avea prunită. Nu să la mine firma cu să scute. Useșe. Și era unul de Tepelena, una muiere de Tepelena, că nești mine acolo la procurorul lui Sarand de Stum să n-a zis cum ori numai că îi trebuie. Nașul pop. O văzut, avea capul să avea șată, zise mă, nu fie primis documentul, zise și Nu ișe. nu ieși. Și... Ne murzim și noi după cât se, avea mala ca să nu mura hapse acolo și nu ia la iosele. Și el nu. Nu prune el, mă să avea prunit, o să avea șată. După ieșetul n-au zis. Ne-auzeți cum. Ia ți înseamnă când vine, cum ți zicea, nu ți zicea cum se de taima, cum ți giuchimi avea. Când vine, eu via giuchimă, ne adunăm noi acolo seara, că l-așteptai mine cu un zinul de șingerazine. Și era cu strani de Ateleriburgul era strani cum avea șată. Și de mă bete, nu de-ți, nu spunea, de ca zățate cap și nu așa mă așeți. Acele le știi mine, că o întrebam mine, mă le știi mine acele. Mine nu, acolo eu am făcut cap și am făcut cu soți buni, cu toți. Nu am luat pe zver că ești verde, dar este gei de sac, vedem că este gei, dar poate am... Nu v-ați zicea în teomenții, că ai... N-am lăsat să bate teomii mine de sac. Numai asta. Ca să-mi fut băgată cap și acolo eu eram de țan tealanț. I-a dat și aici... Porosi. Domnul Ingesi și aici că nu că țara astum să dorai poci cu lepter poci astum de caș. E și nesra printele, nesra tatănie la cosi și balăș, e de țat zește aici tine ca să-i băgași aici tot așa. Aici te-mi zesă. Aha, o zesă. Ca să-i duna așa ți-ai capsi. Ti zer. Ti zer. Și alte geuri în zecă, aților ne-are fapta și aților ne-are fapta nu. Nu. Nu des. Nu are des să aici. Că ne-a fapta și în landa și, nu mi-a zis. Tu rădin au zis că ți-ai infeții după... Și feții, tu n-au zis 7 muri. Tu n-au zis 7. Nici 6 ani mă zis și muri. Cum trăcu cu omie când vine oții? Că ți-am minte mine era și curătarul lihori. Cred. Gine, trăcu gine. Gine trăcu. Tora, și-am bana ta? Bana ea mine, am faptă te viețara oții, primeti. Veneam de lășița, primeti. Pasi ne se capse printele, după aia, fălim că se făceam cu noaptea de în școală. Lucram în fermă. Lucram în fermă acolo cu soții acolo, mă ne feram de soț, ne feram, nu gram tot, că aveam frică că ne venea așa naura la pasașeți. Alte? Ți se minte? Ne se muștar, dar ne se muștar i Lucas, tu genio, greu tu feci cu lucria. Bine de acolo ne se înapoi tu fermă. Tu fermă cu soț, aveam unul din Itine și aveam soții.
I-aveam dat ca besă. Ca și nu te ceva, că era chirolul te besa, te tăgea și când era mă. Și? Ia șează bine în auzeațele, dar apoi noi eram aoții, feța este și pântare pronat că tot. Nu, Tininte ți vine la prună. Când ești oraș? tu 86. 86. Ia zi cheamă. Era problemă asta, nu știu. E problema, mergeam Ia zi persecutură, din persecuție. nu zi așa cum nu este. Tora cheamă pe resma. Era... Nu era întă e fula gheț. Și de apoi ești prinții acoți, unde landa acoți. Ea este zi, acolo era nuntei. Era cu tatu și vesti. Era de acolo, o zbura, lalul să știe, de apoi aram o meliță atunci așa, mi-a vizut mine că mine aș piciorul mușat așa ți-a spus. Tine ștați, nu știu. Mi-a vizut acoții, acu e aici picior de si, trebuia acoții. Îl nașu pop. Wow. Mine a făcut o bulină și ea beam goda direcție, acolo am unde feiesă. Șipsi, ați-l lasă să iei după aia, miciu. Și sfeții ți-l loi viața de Ianei cu mine. De Ianei, dificil. Dificil mare, Dificil mare. Tora, a faci, cum venim, din nunt prinții avea zburate, te aiste? Po, șcap și zbura, acoți, că tora... Că vas să zică la țelă te cheamă, to vas ți zakel to. O să destul de didericela. Nu didericela. Cum ai ducit cu te? Fis castumța nu era persecuțiunul. Nu era fisile, avea și așa diferență. Nu l-ai cu la în viață, o să nu, de vrei tine. Că vrea să rai și și noi aveam diferență, și nu eram așa noi. Ia vas, ia zi, cum îți duci ca persecutini, ma ca și pastoria nu am de nian, mă nu. Ascultă, ia-mă tot, așteaptă-te zilele ala. Aram mintimeni. Când e mintimeni, ori și pastoria o bați. Bați. Măcar te lua de căbare, ascultă, nu mai gândi. Noi fițam lucrul nostru. Me fen, de care am văzut că avea un halăs, un halăs. Ața diferența știe că aici la om, cu pastorie, evuate contează, o văzut vrore, nu centrimi în vesti, nu, din intima, ca opinion, ca să ea nu era unde popagilor. Ața, nu. Nu văzui mine. Să duceai cu zborul? Nu, și că ducere. Nu. Era oamenii așa și nu para... Avea altă care că zut de așa, noi zicem... Noi grim ți văzut tora. Tine știam de ficior bun, să nu lița studii, mă cu tu de ținga, nu lița va. Tora, ar fi și este alții cu business-ul. Business, apoi, gine. Avem lucru ația un market, ația, lucrăm. Gine, nege lucru. Hiți de adun, hiți așa. Scoțe cu Șurin. Scoțe cu Șurin. Cum Costa, treci tregătia e mare, interesul e, trățesc gini. Gini. Mă pasa unul, mă lucrez și le face saplita mamul, se gini. Și nu e decât o nu se de capoții, ginu să-și, cum să-și. Asta este. Sinceritatea omului, Sinceritatea, nu se află cu laină, voi bravo, că aveam mulți ani. Aveam ani, bravo să fie. Fumeia? Fumeia, tu avem tomerică. Tomerică de rămeni. Burire, zanica, buri școala oții de informații, și nese și ața, nese la sor să vrei tremei și acoții, dar apoi să tu și acoții. Fetele, știi românești? Știi, mă, nu... Nu înțeleg. Nu, genitorul și... Tora omii nu se gamări din fetele ficioare, iar tormene ver. La genici voi tamam nu știți. Ia, bravo, asta de ce? Mă baș nu s-a venit rada, că îți dați, nu dați ce vrei. 0 ce vrei, mă baș, vă să aici de minte. Nu te ascultă ție tot, că să ai sau grești. Tora, fetele, ce iar tu
ka të qenë fatë që ku mori të minti, nojë dhe shvetë shpeqorje. Që si mërite ku remen, a ku arashe, idej që su cena ishte, ku dicem noi, qoru ka nuzë dhe që ajerë ta di papë. Tora, ashe orë të minti ma, e si qam disko, fata, so. Noi facevamo questa missione, ci dicevamo jashtë ata, voi nuk dicevamo gjeni sharidhiqe. A i së shtikë ma gjini? Shti. Ka arato të horët që abja mund të rëmejnë. Që ideja ai dhe më thënë tini? Ti limba noste? Te ishte emisionet që facevamo. Po ja mund buna, ishte emisionë ju. Ja, që shi zvoj, që vinit, që ashe, që si i da zhvillim, ja li limbi, ja li arëmejlu, la buna. Që ja të këpari, o mi e kë ari shërmeja, benazë shërmeja, o që kumë. Emisioni që në mund bune, që kumë. Ma ka zeci u zbor, ka së sfake bisere, ka ashe, për sa prisi qare, për orë. Gjimi, shasa jesë, bra, ashe. E kështu biznes, që voj? Ashe jesë, ashe. Ja zeni jam, ku su vizje më nglo ishte? Ka këtë do su vizje? Vresa gjutem, shinoj. Mini ku lu konosh tini, flamur. Daj, kërceni këta kohës. Shinoj vrem, ditim, kontributo nosta ishte gjej. Ma, vresa du në totë, sa që ke, ne kunë, bra. Shti ku gjithë që më boru në që gercu, që lu konosh ta gjeni ta hotel, kasa ku të kësera, sfaci këtë kati zvrezë, më vrala tulli shilash, ka si shkolle. Këtë ta ca. Ja, ishte dhe se. Nida, ku tini shtonë që ja e fapë të bilokalisini, ju që do a oce të pëzari, të lukurë që vices doje, shi tora, a ishte mua bete a nësë të dojlu, jeni shi fundë, së bërë i havë shkullë jasë në ta, stjam këros, și spineți, hărăsești neata voastră, că ești noi ninga, fetele cu în brață și businessul s-a dat cât mai mult. Știi să hămena să lași să ajutăm și am. Din așa, că tot zecă, lice. Zice, mă va fi ce. Zice, mă. Că eu faci protonor, unul zecole, hai să facem aici. Ia facem un adunare tu 13 de mai Cathian, Andon Poci. Să adunăm toți rămâni de tot Arbenisia. Ma să ajutăm, nu soații, cu doi. Nu gola cu didera, ma și cu grera, ma și cu dunara. Că ce? Ia să trepiam așa este. Sem, to, minuia ca-ți cu lume, ma de moșa ta, ți sem școarsini, șcu școală, și pe zănesc, pe lucruri. Ori am zis cu lui zile zgraste. Nu, ora lasă-te de deri, nu ne zicem acum. Ca zboră rămânești, ca să da mendimi, ca să zică ce ministrămenti și vrei să facă ca altă cântece. Cum nu giucuiești? Ce? Nu giucăți tot și mine, nu. Ce este aici? Nu știu tot aici, cu vizion tot. Vrasiba, așa, e brezul nostru și ducăt, aram iar tot, asum să na... Și azi zogrește mică, o luat de la stămene. N-am stat de pizari cu limba noastră, cu tută. Bravo. Ma eu s-ar mene de aici, brez nu sabe. Nu sabe? Sugăți, tu aici ce să ne dă stam hăros. Veneți că răsești din care stau mult. Caterina, gjeni të afrëm që ti një sorë? Gjeni vinot. Cum ești? Gjeni. Gjeni răsfută? Gjeni. Cu lucruri, cu sănătatea, cu tot. De tutte persli gjeni. Bravo. Tora, o să trebuie și tine ai stătută cu iertat de socur natel căței? Unul vine el, fugit în 97-le, 6 ani. 6 ani. Nu am 6. Ești născută, Gocea. Patiete. Tora, prinț vine eu. Cum te mărtași cu? Cum vine lucrul? O cu hiham Protagonora de acu ești tine, ca să luăm de căbar putem că știi. Mine este fiate al Vasiliane, Vasil al Colaiane, că sunt doi Vasil. Vasil al Fotuiane, dar să aici tatea el este Vasil al Colaiane. Colaiane, ficiop de Undineane.
E ti nesh në potë djallëndinë ja. Në potë djallëndinë. Ndrejt ti ndrejt. Po. Shasheci, kume kushi mua betjash bobatu, tu obziti shasili nojni mërtem, këta ramini nostra zdenj në vëmë plute. Këndo zbuhara ko lalunju këtati era hapsi shel. Zbuhara dzesër civu sudem Katrina la popanje. Arsu lalunju dzesi ka fisi nuj kunushtem dzesi, këti omi sen dzesi. Che ja ne scunostia cu multe fisi, ma popa io nu cunostia. Che nora di adun tohi su schema. Mini ca fiate, abzam, che mai antara. Și per te cur baraltate, tati hapsi. Hapsi era cu socunio. Și zesi așa ave minti dem Catrina la našu pop, ficiol de našu pop. Stati per te cur bare, alalunju, și dzesi ca omi și ca fisi nu-i cunoștem. Ma cu našu pop mi nest au hapsi dzesi. Și ne cioftă că el ficiohu snui hib di ca našu, sibe disal našu dzesi, sudați dzesi. Labi. Cum ara stumți na ți mata ți afiate de optus prații, prințe tutune dzesi slindrzia fetile. Și așa si Sveția este Kurskija. este Kurskija, po. Vini tetor 86-li, nimărtem. Era hapsi, n-avea și atât de hapsi. Dar și state și socruniu. Tu mars de 87-li, unde ziam să ne adunam tora cu socruniu. Hapsi era ceafbare. Mi știam că era state ceafbare. Tosa perioadă. Tore, jam tini remërtate kënisish. Po. Ja ze jam Tu mars? numta. Cum? Nunta tora. Ja ze sa emoțiunile și e numti fără prinț. Po, tama. Tora, noi aveam lalunju. Tati nora. Tora, iau comunità tini tati, un ciliman fugi printele de 11 de ani. Și noi tutuna, domethân, aveam lalunju tu bilocul aprintele, cum eram legați. Ce să zic, unde mult, domethân, vimbie, tora vimbie, cum să zicem hămănești. Durere mare. Dor. Ma eram toți de adun. Era unii gei buni, eram toți de adun. Eram de adun toți, noi, casa noastră. Ne mărtem, kad s-a făcut leće, cum eram, vinul la popanje, cum zici. Alții, putea domethân, măsara, uescerul de azi, măsara mulți oameni, puțini oameni, că avea frică oamenii venea, nu venea toți. Poate să cu sobrina în doilea, poate să venea pe nunte, ma nu venea de frică. Era frați, sore, alte, nunte nică. Și decât noi eram fi sempre ca mare, în fapt. Și o fez masa nuntă așa cum feți, cum era cerolul. O subiectul la prezantimea de prota cu socunio. Cum zici, era mars, așa e 87, era mine, el, bărbatul Leoniza și laluniu, a lui, Pilu. Era ceavare. Hapsi. Nesumako, tora, nu sunt uie cu mine, tu emoțiune, ți sabe un fiate zvia de socru prezentimi par. Nesumako ne adunem, era mars, ma iahe, tu ceavare. Și avea luate lei cam speciale, nu ne adunem așa tu iahe, cum era cerolul, ne adunem era un bang așa, țicto, ecta cu noi cu toții. Și ne fez un prezentime acolo, ne adunem, hărsi, plen si chame, ne sunt. Așa, și dapoi este tu mă covehe un sati, emoțiunile era mult vârtosi, zicem, îndreptatea, om nu văzut văhare, domnul studia cu sinceritate, vederea prota, ma a avut una ca, cum să zic, ca
ka dashuri, domethënë, o dëgjesh, plus ke shtati, domethënë, atë lanci fususite, dhe t'ja zbahë buni. Și tot un om, când vrea să meargă la o casă, va să zbahă buni știomniții ar sacă cu această casă. La țara adunarea de prota, cunes, mininești să adunăm ștati, că o știam acolo, tati, țavari, ma avea scosă tati de acel camp, ora avea dus tu alt camp. Fuggim acolo, ma când fugiam de hapsi, că acele ce aducea mine pe inima mea, mini protestăteam, dacă unul giù, dau zeli, cu un dor pe inima. Deci să fugiam, ne spune, când acolo dinapoi, alzam oamenii, mi doa inima, te iomi, ți alzam acolo. Și cu toată mintea așa. Trebuiam acolo, eu aveți dusă Vasiliane, trebuiam acolo tu. Și zes bucize, zisi. De acolo, nesu bucize. Mini, Leonida și la lipilo, la o salu, era mortă tău, așcretă. Iertat sibe. Nesum acolo, nesum la poliția acolo, la camp, trebuiam acolo. Nu aflăm ce acolo, tati. De acolo, luăm nu în mașină, eu indiană pe remote, eu e dusă, zesum, un zes, zesi, Zemen, cavai, da. Nesum zemen, și acolo nu aflăm. Tati, ca să ne adunăm ața ziua, pe zis că luăm cana de permeti, nu aflăm și acolo. Am cu ceră. Tu nu chena, nu donem ața ziua, tati. Tu nu chena forest, tu nu hotel acolo cu trei noi. Dapoi luăm de hăbare că avea duse cavaia, tati, tu nu hapsi de Dapoi nesum, dacă 2 meși mă înapoi ne adunăm cu tati. Că tati nu avea văzut el, Leonida, nu avea cunoscută. Mine de mă să ne adunai, dapoi nesum, tu aici tu camp ți-era cavaia, tu nu ducesc ca nume mine, era un ploi, ața ziua, ți-i fapt, scana, nesum acolo, tu aici să-ți găsti tati și-a mea, dapoi nesum acolo, tot musga, ce să zic, iertat de tati, că tati ne-a fugită, zese al colidot, că araș colidot tot se hapsi. Zese, o le ved doi oameni, zese, țiini, zese, ma, ca hămenia spart, zese, tora tati ne spunea că ne aduneam. Tora titino ți-l-o să băvenit, zese. Și nesum acolo, ne aduneam cu tati, sfeții prezentim eu, cu nes, zbucheam acolo în scântoare. Ce zicea, domnul, dormare. Și vine și măra de colidot, se adunea cu noi, că colidot avem zinere în noi, ianeia. Zină de-al nacuiană. E fugim de acolo și cum să zici înapoi dormare, când fugeam, ma dormare, nu știi, mă aveți pruite, este una sapi, tora, cum să zic, tora, și tora to este cerul voi, și vi fugi un om și că cerul vreți să soluați sinia. Aia două, aveam când fugeam de acolo, când lăsam tati, pe șomul, că mine nu ziam, Dapoi vine nauzațiunea ișară, tatea ișe mantoară, socrunul ișetul nauzațiunului, vine, lășița era iahă, socrunul era lenză tămărată și mă ofle, stătuvă 3 mesi, dapoi Alexei Bane socrunul fugi. Era un om mintimen, Gojam mintimen, kad văzea mine moșa lui afrigra, era mintimen, era lișăcerii, domnul, știa iugra, și nevric cheamă, ma nevric, acolo iu lipsea. Shqipsane oficialul acolo iu lipsea. Era și un bărbat văzut așa, tu vedere, vrea domnul ține o ținea Gini, tamam.
Și vine o Qilimanje më nëpoj, ti nesh, ti feti, tutë së pëpenje, dashuri, avea një dashuri të veçantë. Ndoshta avej një dedi multë dashuri a Qilimanje la lui, și mora ti nesi, ti feti shkretu, një tatë sibe. Dica vëhare, dhe me thënë, afetullu, nu zbënec ta zvi vetë kësë kështec, keve jo duqa sinje, keve ra lenzët. Stëtum, cum zesh shasjan kunes, arash punëtor i kosisht, vra, sfățea multe geu, Gjini ma, nu avea mult fëqi, că era diazme, Dapoi avea shumë gjej, do me thënë mini avuj, do me thënë mult respekt i nes, u zek shumë detaj, ndoshta që me asheci, këtora kasa u sabë shumë problem. Dicja të tune, i dvëhare në nëzesja një, që a ishte oj gabimi vjaste, i dvëhare. Ishte i veçantë. I lërëson të njerëzit edhe këgri shqipiste. Ma unë fatë që avea unë mënyrë gjëqere jozë vëzdëstini, nuk gjëqe ndërip të shema. Nu, ishte bini gjek, do me thënë të lëgëtu kumini, për shemull, ishte, ara mult i, tama. Shtë dësja. Shtë dësja pa tjetër, shtë dësja. Dapoi aia të feci bane, dëtja ashtu tune, vëhare, nu zbënec mult dëtja. E më lalë ku zbënec dëtja, mini nu shti bana vek dëtja mini. No, nu sosesta zbënec dëtja. Aia të fu bana, do me thënë, fu që rolu ku noi, multi detaje, dapoi mas dëcem, ni venite demokracia, po të zek mini këndinja la popanje, këtë aram, gjinjë cangë po të saram, një gjanë lukrame këtë ferme, që ara unë ka detaj, dhe me thënë shumë gjejë që venja i qali, nuk polica, një me venja i që, dhe me thënë, nuk e operativje, për shumë i qali komiteti, që oficiale gjimja ca gazeta dimjaca, që gjithja vrec hit vigilencë, lu gjithja, në më thënë ali brigade tute, vresit vigilencja che armiku o vec nam sa divoj. Și mini ziceam cu mintea mea, știi că ai zec, ti noi zec, ziceam mini, ma tot cel moment, și tora mini tu zec, ania capul se făcea cu emoțion și în temperatură, ti ziceam, o Dumnezeu, cum îți băneam tută bana șeții, că este soi de psihologie, që një vëtëman dinun të mini më gjikë që që mja, do me thënë, fëtjam ndjeje, a ishte gjeje që mua gjikë shtora. Që mini që në mja, nuk zbërnes dot, ke duke kështeri umë, ke këndëllorë tati era mu spërzaci, në duqa multi gjeo. Ma në poj, kështjam, zhvëdjam, shtupune umë, që nuk shtim ku mu zbërnem, që vënjam lukuhu. Unë gra nau, ti që do gje, unë gabimi se fëtja, që po të snu fëtja minja se gabimja. U calan. Unë gra njëja. Shmini në poj dicja, që di marë dicja, mini po të së fëtja më lukuhu, murt ma bun diso që me atë bracë, ke zvëdja lukuhu. Shë atësë të venjan dicja njëja, Katerina, këtë e fata që lukuhu? Mini avja unë të ambjeti që ju të ham da rishina. Diciam, nu esti reshtja mja ist, minja ma ist reshti ti luk. Em këtu të celi raj, hirë subseri. Shna poj, do me thënë, diciam, cum zbënem, diciam. Astup të në diciam, că në vehëm të Qilimaj, că fjetë më kam më na Qilimaj, ma diciam, mă si fac așa Qilimaj anuci, este në banë kotë. Bravo să sjebët që të sejnë minti, u shpun këtë cele emisione, matora Domënxelo, këmëzese që sorë këndesi, në s'kanë që i gëllëzeshtë dimjaca, në s'kanë do prezë, ma në verë një gëllëzat në lasë. Tora, u si të rejpjame,
vinish acasă cu fără soc, cu socră și cu este durerea din ea. Cu tărcu școlila. Ma dreptate, așa se zice, nu dreptate bună. Bunele sunt toate, ma cum pot trecut? O subiect amam, cu sinceritate, nu știm, nu subiect amam. Gine, om, fronum. Kuptini fjalës, mini se më kam në vrike. Mini ka om fronum, gjini, ari, tometat e tjera, tutune, unë mujeri në qoftë që ari minti ca sociale legëtura kasa, u zvjadë për shembull në qoftë që burbatu lojnati, u stja punj. Shana sil tash, a me vrasimi shana sil tash a ishte gjej. Tas të punë, dali për ju, e gjini, të kashet, gjini, me të kute gjini, fesum fetili, To ishte qërohet a trecut tu da cele vujtë. Sa unë po nxesi i dimjaca, i dopo prend lari bëllnes lësër, tu të gjua në streci bune, tu të bana. Tora të fund, da qërë, kum të rëces po ishte bistajnë socialist, bana kum të spari tora, mardhenja ku ominje, ku fisja, ku atësejtja që arvuta propi doje, ma të zekëse. Që maninti që t'jam është di parti tora, kus... Tora atë li gjerë, dhe mësën s'fesë sheshimi nërë me gjerë për kundra zi mini shell, shpilës e lesti kama toleranç di mini, to ishtë, dhe mësën to ishtë më betit që gjesë tora, absolutisht, nuk të sënim të rajnati nëj për shumë, ke këtësia cilë unë kusurin dhe anos, nuk një vënja këndara cilë që rosh tora jini, nërë. Gjine, të cilë drejtim gjine. Aca, të bana nësë dhe poja emocioni gjej, mas la kushim vre unë noktin di jahe. Ma u zek unë detajnik, këndu aram fjate të rën, aram mërtate, aram shnike. Ke shitati, tu o shakti dhe të shasi lo dove hapsi. Și ti coincidențe, lor tu nu zue cu socunio. Tu nu zue cu socunio. Era cerșar. Atunci în atunci ăla în ver, nu știu, ești tamam, tu mă știi minti, ma când eram școală, țineam școală tu cerșar, făceam țeli pun produse. Adunam ger ce arată cercero. Și aici sfârșit, nu știu, nu știe cercero. Și veneam de la școală noi, că acumuloi de hăbare mini, când lor tati hapsi, tora tati anil, că este înapoi. Și dizea să răfie soțile, ai tărțeți pe aici cale, că vă vedem unul să crici, altă fete, cam amar de noi. Și zici mine, o să venim să tărțem, că era dali că eu tas năzeam to hora noastră, că făceam școală la Bura. Și vene să mă co și zicea să rănea, Caterina, zicea, mă zicea să rășcipi. Baban ta morë në burg. Tora, jo, komitetini minë ram të klasë 5. Klasë 5, 11 vjeta, që në së prasdenja ram. Shi dëshmini, ha? Që dëcet dëshmini? Ma Shqipi, alo. Që dëcet? Në pesus jam. Që më morë më bënë në burg dëshmini. Shi ako më ko ara unë në kustruinë djam jao. Ka më marë dhe mëni. Shmiri të hajro që këtë nese. Ke eli në një pesus jam. A isti feti. Shi nëzese një shkreta ia. Što ranjë një spreng, dhe si, që lora hapsi, dhe stari kena, dhe si, dëshmini, një lora hapsi, prate dëshmini. Ore qoma, djako, pena kasa mja, u shara vehe 10 sati kas në zjabë. Mini golla zboram, shtika dhika zborari. Nesha kas në pesus jam. Dada shkreta, legata kapu ku shamej. Zdebe në pesus jam, mama pëndja. Smi këhëdzicë. Che non li so. Până hoți zjati hëbari tuti și bravo të qëndresa, tuti isti jatë, do më zelu, la dusti ma në pojë. Lekar ateli se lekari di dorë mari, ma cel dorë tërku. Aze, ko tuti isti, nuk ti një gollë, ma tu të rëmenje. A tërku të lejtë, në skesë në sjafë lëninga, ala ishdi di në pojë, binață, sunt dininti, sunt oameni toți văd cu zilii. Ce poate să cum de chestii asta?
Khmeje sent ami mult punëtor. Mult punëtor. Ju që do të si sendush arlësate kalibune. Shë ambicios, njëkohësisht. Duke vëderi që këtë vujire të cilë qiron, vujire mult, që ma mult arash ferarsimi, brezonos, ara ferarsimi. Shnapoj, ku mult luk, ku mult, do me thënë, cum să zic, mult ambiție, ajunseră gojagjeni. Ca mai mult, ca mai puțin, mai ijver. Aici se sunt Shqipëri, hămenți, a rămas tot Shqipëri, toți ar fapte luk de lor. Absolutisht toți. Vei sapi, are hămeni, sunt mult gini Diana de partea economică, că se cum zici, sunt lucrători. Lucrați noaptea, o fac ziua. Și minusul că idem cu istă, ți voi remeni de alții, aveți să căsată namă să lipăzare, toți te șcanda ver băgată ver cu mena, ala și acolo hiți omiții, cănaisia voastră și respecta găzița tuturor. Aici sunt remeni, iuțido, jine zisești. Hămeie po iuțido ți snagă și minion zese tutune, și ludzek një skend që hëmeje në fak folej. Și am tohat në përgjigje, a lënuj. Ara unë di ju kas ludzek, nu cunosc ca nume, ma ara më shetu trapezi. Și zeshu, ti fak kase, ju ti dosh kërcenes maklo. Bë esti qam ashe. Și zesh ashe, kaj faci kase ju ti do? Gjoje, atë që lukadze. Fa casă, ju ti do, și-au casă tu Shqipëria, arë fapte, napoj tu botu ju se dush, napoj arë fapte, është da rishë në fapte, këtë se sunt lucrător. Zviam hërosh do jeni ngënore, hërësim që përcen dhe adun kunosh koce që slav da isne, ejure, vuajti në stërzirë la voste, ma shi ushi cazë doja. Gjinishim. Ti shkam të surat tora një spari, ma a isë gëtërisht të jamë kuperi, kalanti da pojnë e vesë të reku doja. Se si pinun ta fumejlu a fetulu, sa zazë gjenjaca. Zviavem hërosh. Kali boni shi voj, sus, këtë ma sus, këtë us rëmenj. Haristo mult. Asheci. Našu gercu kitë ka purat, kole bash shi kole goqo. Tre dine shoj vëtë mërë, jarru kare, shazën nga nusja flarë. Ti o intre foku, gramozanja kole šupili, zise počina šupoku.
Ile Mario Sagori Ton Guru Strejamidi Lele Laia Shkrecja Shmarastina Nashio Scapatare o iuru casto Cost carama Gelu jarcali Treyama can Shinis basho Tu odri a conziana Fumeli aldina Lele, Laia, Shkrecja, Shmarazdina Nashio. Hanno chipsire o quattenzo Nell'ora Scina chigarzo Lo scarani cuciglie Non morì spano siglet Lele Laia Smarastina Nashio Hanno zakdoto kasat multi Fuzira si batakuti Rahmanya joinsi kuminti Tutuna mutres dignity Lele Laia Shkrecja Shmarastina Nashio Aja në të rash emisione dhe të rësjara, ko ishte cëvzat ku fiqorë në shupopu, si Sbinjadze, slo duqastët të tu në printi lallora, cel printi që la lëse una umbre, ko om një fugdja së të banë, alla të vësja, që i printi shpapenja nos, si spidër që umbra lasë dhe në poj, që umbra dhe dhe në poj, esti ku maritër kutë ku banë, të ca omo të cja jerta di papo njëllë, ma tutë spëpenja që të cja vrasimisu regjini këndimne, kë bana esti shkurte, ma ko celi si faci, i slunzeshti, i shkurtja zë një nga ma gjini, ka celi sen, të ca omo vrasibe, mintja të cja jerta di papo sta o di në poj, alla omo vrasobë të tuno di ninti, ka sfak këtë ma multi, ga bimi faci të bana, ma gjërë që sa rëmene, sa lasë urmi, të banë alor. Të ca, a ishte së vend të tunë dhe ninti.